Srangsalo nomination bwlai yapharmani yagulo kaisa hachuk kuthum panda khwlaikha Demsora Kochusora constituency ni bachanai BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. A salni pandao Demsora Kochusora constituency ni bachanai BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no karwi bo manjakha BJP ni leader Paritosh Debbarma. Karon chini Tiprasani bagwi prokrito bhabe jodi kebo development khaima kangkai, ekmatro Bharatiya Janata Party, ekmatro Modi ji, ekmatro Manik Saha ji. Ma BJP ni kuno bikolpo kwrwi, chini bororokni ang khajang takhuk tei bukhuk chwngno, jara dopha phalwi sanai, jara kok kwtwi kwtwi phalnai rokno norok kono dino ta paijak di. Khwtwng twngsa bai norok dophano ta phal di. O khwtwng twngsa bai norokni bobishoto nosto ta khai di. Karon chwng jemon nokno kok ri kwlai thango, norokno o entire elaka rogo jodi tabo rajyo sorkarni madhyome norokni elakani montri jebabe protekta ADC, non ADC development khaijagwi tongo. Bo to ichha khai khai ADC o development khaiyang mankhamu. ADC o to chini kuno MDC kwrwi, chini kuno panchayat pradhan kwrwi, chini kuno vice VC chairman kwrwi. Tarpore bo chini rajyo sorkar je sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, sabka prayas ni madhyome norokni bagwi samung khlainani, mane chini je naharmung, chini je wansukmani, chwng abono obossoi 100% na. Ang nokno sanai, norok jodi ano norokni bwsa hai khe kaisa sujog rikha hwnkhe, ani ma babuno ang jebo nogo seba khlai twi, o elakani protekta jonogonno bo ang ani ma phani hai khaino borokno ang borokni bwsa hai khe borokni seba khlainani abono ani prothom kortobyo, ebong norokni je kok ri kwlangmani ang okhore okhore ang nokni je ani daitto tongmani ang palon khainai. Jodi ang nokni kok khnaya hwnkhe agami dino norokno ano o elaka o tei ta sitok di. Ang nokno tini kok ri kwlai thango on record. On record nokno ang tini kok ri kwlai thango. Jodi norokni bagwi ang kok narwgwi jodi kaisa phano kok narwkliya hwnkha khe norok ano agami dino o Photikrai simiya norokni Unakoti o kuno jaga no jaga ta ridi. Ang nokno tini kok sai kwlai thango. Kuno jaga jaga ta ridi ano. Jodi ang norokni bagwi samung khlaiya hwnkhe, abono o elakani jara tini chini sobao jara phainai, jara mwkhwtwng thaikhwtwng painani phainai ba phalwi tongnai, protekta apamon jonogonno ang kaisano ani onurodh tongnai, chwng jati dophani mungwi ta phaljak di. Thangnai 5 bosoro kok rimang, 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 rimang. Miya Rajbari o ticket rilai maya, Rajbari swbai se Shillong o khalai sio. Bwswk obostha kharap, norokno bichar khlai tabuk. Norokni elakani MDC ni kok tamo sachinai. Bini jesuk kok samana phaikha kai je khino ekhrekma hai se ma tongo. Bini tamo tamo gotona tong norok jotono sai manbaio. Norok 5 bosoro vote ri rohoro, kebono tas thwngna bagwi vote riya, kono officer no domki ri rang sana bagwi norok vote riya. Norok vote rikha tamoni bagwi o elakano lama kwrwino lama rina bagwi, twi kwrwino twi rina bagwi, nok kwrwino nok rina bagwi, bishesh khai bekar jubokrokno chakri, kormosongsthan bebostha khaina bagwi norok vote rio. Thik ase, borok kokni mote Greater Tipraland rimaliya, abo ainni bepar tongo. Kintu ADC no hoito tabuk sujora chakri kaisa mande riklai mankha. Mare mankha sari norokni elaka o kebo chakri khungsa bai man mankha Khumulwngo. Tore tong. Norok sabai norokni elakani kebo Khumulwngo chakri de mankha. Maya. Borok kuno dino rimaya. Rinani borok wansukmani bo kwrwi. Borokni tamo wansukmani. Khumulwngni rang, ADC ni rang, o chini Tiprasarokni rangno Shillongo twlangwi building nok tisanani, restaurant swnamnani, America o berainani, London o berainani, o rang boroni rang, o rang wngkha chini Tiprasarokni ADC ni lama swnamnani rang, nok rinani rang, bekarrokni kormosongsthanni rang, o rang bai boroni adiputto hai khe boroni nok nukhungno simi building nok tisana bagwi nai, obo hai khe borok use khlai khe o rangno. Totally ADC o, chwng o ADC chongmani mane ADC no banchina nangnai. Durniti corruption mukto ma khlainai ADC no. ADC no prokrito bhabe jodi Khumulwng no chwng abo tabuk Khumulwng abo Khumulwng kwrwi kha, abo tabuk Busulwng si. O Busulwng ni hoite Busulwng tangwi no chwng prokrito bhabe Khumulwng o khum ma kainai, o khum hwnkhe poddo bubar khum. Norok kaibai nai bile? Kaibai nai bile? Khumulwngo khum kainai ne? Jotono ma kainai. Karon tangwi kai Busulwngno da bai sap kaise poriskar wngo. Busulwngo kebo borok thangya. Khum to kaise Khumulwngo borok thango. Hai diba na? Aboni bagwi o bazarni bororokno ang koboknai, o Photikraini, chini o Demsora, Kochusora, protekta apamon jonogono ang kubunai, koboknai, norok kono dino 2021 o je bul khaimani, o bul tei ta khaidi. Norokno bichar khaidi, ang kok sana kokya. Karon thangnai 5 bosoro norokni MDC, norokni elakani lama kwrwini bagwi kok de saka, nok mai bagwi kok de saka, twi kwrwini bagwi kok de saka, ba ani elaka o mahai sa sori haima tongo, sa khaima tongo, naijak maya, bini bagwi kuno wansukma tore tong, tore tong, kwrwi, tangwi kwrwi hinkai, bo, o tamo baba tin patta de he, tin patta o aina nainani se pai kwraiya, bahai khe bo nainai ba norokni somosya no, ha? Rang paikhe sida o jaga thwngwi tongma tongma rang paikha khe engineer no phone khai sao bo. Rang 50,000 hoya khe khwna bising no transfer khai rwnai nai. Kintu chwng tini kok ri kwlango. ADC no durniti ni hoite bo mukto khlainai. ADC o swachho niyok niti chwng tubunai ebong prothom kaj chini wngkha chwng good governance tei transparency government chwng sorkar achuk rinai ADC o. Karon digitalize madhyome no tabuk sorkar prokrito bhabe jonogonni sorkar chwng swnamnai. Nini elaka o tamo choli tong, tamo samung khlaijaknai, norokni elakani protekta zonal, sub zonal o chwng report rohornai. Norokni elaka o bo jaga lama wngnai, bo jaga school swnamjaknai, bo jaga culvert swnamjaknai, bo jaga supply achurinai, bo jaga school building wngnai. Norokni protekta zonal, sub zonal o chwng digitalize madhyome norokni thani rohornai. Sorkar borokni si sorkar, mane borok si sorkar no chongo, sorkar borok no chongya. Aboni bagwi chini first priority tongnai sorkar, abo ani sorkar, chini sorkar, abo hai wansukmung chwng borok no rinai. Karon sorkar kunu dino kunu bekti no wngya, sorkar jonogonni dara si toiri wngo. Aboni bagwi norok no chinta ma khlainai, norokni bobishyot, norokni bwsa bwtwini bagwi, norokni elakani bagwi, norokni somajni bagwi, norokni society ni bagwi jodi kaham wansukmung hwnkhe norok BJP no ridi. Manik Saha, Professor Doctor Manik Saha, Professor Doctor Manik Saha, Rajiv Bhattacharya, Rajiv Bhattacharya, Sudhanshu Das, Sudhanshu Das, Sudhanshu Das. Demsorani simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.